membar ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Bormar torfóttu zennúa komicon ICJ maze giyé, Ko Ko Hlaing hoódde híbaye úsong goríyore. Te Bormar torfóttu aijja de asé, cáulice ókkol foila motto ICJ maze fúnai de eçé ki hoiyé, eçé kissú hotá leikké, añí onoráre baiththá gorí Allar modole zeddúr fari buzái diyum mor báiyain. Eçé fothú maze dehódde íba óiye de Bormar torfóttu giyé de komicon íbar de asé, zimmadar. Íbaye úsong goríyore parthi íbar giyé de eriya. Íbar nam óiye de Ko Ko Hlaing. Uottú gom zin hoóde héllal meleke de လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု မကျူးလွန်ခဲ့ဟု ICJ မှာ စစ်အုပ်စု ချေပ။ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoódde, cúlon goijjé hoódde yían de asé noó, en hoiyóre ICJ maze militari hókumotor torfóttu cefa goijjé hoiyé en hoóde fúnai yían hoóde. Buijjó né? လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó buli, en hoiyóre. Yían ese tole gedde Eyawadi Media, tarík óiye de 16 tarík Januari 2026. Ese tole gedde Borma militari hókumote Rohingyar uore လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoiyóre, cúlon goijjé hoiyóre, hoiyé de yían de asé noó. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de, cúlon goijjé de yían nái, yían noó. အကြမ်းဖက်မှု yíanoré de asé, sáisin goijjé de hoódde. Héçe ziyán de asé, အကြမ်းဖက်မှု goijjé, yíanoré de asé, inquiry goijjé de, yían hotá icára gorí har uore hoódde, ARSAr uore icára gorí hoódde, buijjó né? ARSA ye hórkot goijjé de tálla, yíanoré inquiry goijjé de, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó Rohingyare, en hoitó saádde, buijjó né? Te aró hoódde hondilla Borma, zibá komicon giyé íbar torfóttu de asé, Rohingyare de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó, ziyán eçé ekkán အကြမ်းဖက် óiye, အကြမ်းဖက်မှု óiye, yíanoré de asé, inquiry goijjé de, yían be óiye de, en hoiyóre Bormar torfóttu komicon giyé de híbaye ICJ court or maze de asé, ICJ saya, te yían ICJ maze, en hoiyé, cefa goijjé en hoódde. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de yían noó, mani eçé အကြမ်းဖက်မှု ókkol goijjé de yíanoré de asé, inquiry goijjé de en hoódde. Te yían ese tole gedde, te yían maze de asé, militari torfóttu giyé de hítara aijja de asé, cúru gorí, eçé de asé tara, hearing ókkol fúnaiyé, tara cefa goijjé, tara cáulica ókkol tara fúnaiyé, fúnaiyé de héçe de asé, Bormar héçe attú aró hoódde hondilla, နိုင်ငံတကာ zibá uggúa သဘောတူညီချက် asé. ကုလသမဂ္ဂ zibá uggúa mani kanun asé, en hoitó saádde. Íbaré de asé añára laina gorí, íbaré añára izzot gorí, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု goijjé hoódde yían elzam diyé añára militari hókumotor uore, yían de asé noó, yían de asé honókkan aga gujja nái de endilla hotá. En hoiyóre, ei Ko Ko Hlaing e de asé eçé, cefa goijjé de eçé, cáulice maze endilla fúnaiyé en hoódde. Yían ese tole gedde Borma hókumot 1948 maze ကုလသမဂ္ဂ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုဆိုင်ရာ zibá convention asé, íbar maze asé, mani လက်မှတ်ထိုး goríyore, sign goríyore, maniyore, ar de asé, kanun hínoró añára de asé, laina gorí hínoró añára mani zai. Arekkán zennan de asé, elzam diyé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre, yían de asé, añárar uore de asé, elzam dedde, yían honó sobut nái, yíanor honó de asé, hotá yíanor aga gujja nái, en hoódde. Buijjó né? Te yían de asé, honó aga gujja nái, honó ekkán sobut nái de, endilla de asé ekkán elzam. En hoiyóre íbaye eçé boyan der de, hotá buijjó né? Lekin sobut adde atthá atthá mukammal báfe loiyóre, hé, yar agottú Gambiyar torfóttu fúnai diyé de, onora fúinno, fura duniyaye fúinne. Hé, buijjó né? Ya, fúni baade yó iín hóru ókkole aijjó hóru goré de sóiya. Nizottú abar leki ókkole lekédde, 2017 maze Arkanor uttore Rohingya ókkolor uore militari hókumote de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé, en hoiyóre ziyán ICJ court or maze de asé, mamala uiththé Gambiyar torfóttu yíanoré salai loi zadde. Iín midiyar torfóttu lekédde. Militari hókumote de asé, နယ်မြေရှင်းလင်း gorar nam diyóre, Rohingya koumor uore de asé, Rohingya koumor de asé, ARSA hoóde híba tonzim híba de asé, KTA Tatmadaw híba de asé, Arkanor uttore militari gáñthi maijjé buli hoiyóre de asé, yían ekkán elzam diyé, yíanor uore de asé militariye, mani, elaka sak gora, နယ်မြေရှင်းလင်း gora cúru goijjé de en hoódde. Te elaka sak boradde, héndilla októr maze de asé Rohingya ókkol, házar házar lak lak Rohingya ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, zeto maze genocide, Rohingyar uore de asé, လူမျိုးတုံး သတ်ဖြတ်မှု óiye, Rohingya ókkol de asé, házar házar lak lak Rohingya ókkol de asé, dakor dec, Bangladecor maze dagi goi de asé, en hoódde. Iín midiyar torfóttu lekí diye. Lekin militari ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, genocide no óiyo, ARSA de asé, kemp ot goijjé de, yíanor inquiry goijjé de. Ene óiya, no óiya, hodún de asé, ere alti falti hoódde riya. Hono hotá hoódde, inor hono aga uijja nai. En hoiré hoódde, agaiyó asé, guijjé asé, mazottu asé, bekkún asé. Yar age 4 din, giyar torfóttu, Gambiyar torfóttu fúnani salai de, hearing salai de, ere, etto etto sobutor sáñte, Borma azadi faiyé de, yá loti Rohingya ókkolore asé zulum gorí aiyé de yían, aijja foijjonto clear gorí sobutor sáñte hoi aiccí. Yíanor uddá inkar gorédde, edún fura duniyai fúni baade yó inkar gorédde hotá yíanore. Buijjó né? Inkar gorí hono hári no faribó. Fura Rohingya koum, Borma militari zalem ókkolottu hotá yían baade hono ar ham nai. Tará bana ekkán hotá hoóde. Hoóde ARSA ye hoóde, añár gáñthi maijjé, 32 gáñthi maijjé, étolla buli hoóde añí de asé, enemy shooting goijjí de. Lekin ARSA ye gáñthi maijjé de, ottór maze fura duniyai dekí taráttu ki accíl? Tinnúa sárigua átiyar accíl, báñga sura, ar bekkún laçí. Gaar maze sohor dua nai, theng maze sohor dua nai, bekkúne dekí de no né. Harkatol ekin hoiyóre de asé, Hafez Ataullah sábe, Gazawatul Hind cúru óiye, en hoiyóre hoil de video maze asé fúno. Beci to beci noóile 60 zon, 70 zon manúic óibo de. Borma hókumote saité bóle ítarare dóri félai faitto. Toi yían no goríyore fura koumore genocide goijjé de, gura gura fuaindóre oinot zalai diyé, maa boinaindóre rape goijjé, fara fura di félaiye, gura Rohingya koumore 400 foijjonto fara fura di félaiye. Ín bekkún ere kula tamagari giyar maze uçí aiccí. Hé, tóile bana sarigua giya 20, 60 maincór ziínottú asé gonzi uddá lain, hodún laçí hono átiyar nai. Militari saité bóle tará dóri félai no faitto. Yían no gorí fura koumore yíanor baza diyóre asé. Hé, genocide goijjé de yían, kula tamaga ya, ICJ court or maze sobutor sáñte Gambiyar torfóttu de asé hoi di, fúinno onora. Buijjó né? Aró ki hoiyé? Rohingya baade oinno koumot asé, ere átiyar dóijjila aiccé. Ítarar ottú tui koum hótom no goillí, ítarar koumor uore mani hámla no goillí, ítarar fara de fura no dos, ítarar gura gura fuain oinno zali no dos. Hé? Tóile Rohingyar kiyólla diyos? Tóile tui erada rakíyore militari hókumote, ítara plan program banaiyore Rohingyare genocide gorí bolla buli, ítara de asé yían sobob banaiyore, yían goijjé de yían sobut. Fura duniyare fúnai diyé. Héçe aijja añára yíanore amotto thaniyore ARSAr uore nile no óibo. Duniyar insaf mozin, duniyar kaida kanun zendilla hoór, añára to yíanor uore táka foribó de, buijjó né? Háin ókkole bout dhoilla bout dhoilla hoibo. Añára hín hanor bái, arekkán hotá hoidde, mora Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, háin ókkole zin yíanore uldha sida banar. Hínor juwab maze onora bilkul nize mari táiba. Ítarar to mone zendilla hoó, endilla hoók. Lekin notija ki neile añára to yíanor uzu sanguri táka foredde. Allar hañsé dua gora foredde. Añár buza mozin eddur maze Rohingya ye insaf faiya. Incállah, biiznillah. Hotá buijjó né? Allar hañsé dua goró mora báin fura Rohingya koum. Eçe aró kissú hóbor de asé, Min Aung Hlaing or torfóttu uçí aiccé ze hómora. Min Aung Hlaing e bóle koumore tosoli dedde, íte hoódde, ICJ court ot hoódde, ami hingsa goillé yó. Añára to yían loiyóre hoódde pressure ówa no foré. Taiya. ICJ court ottu ami hingsa goillé yíanore Sina yadde Russia ye hoódde veto estemal goríyore yíanore cancel goráit fare. Pay goráit fare. En hoiyóre Min Aung Hlaing e elan goijjé de asé. Yíanor mutallek Rohingyattu hono buzái diya no foré. Ze midiyattu hoiyé, hé midiya íba de asé, murkaiyóre ítare buzái diyé. Veto estemal gorí fare de hín, ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court or maze eçe veto estemal no sole. Eçe veto no sole. Veto estemal goré de hín eçe nizor nizor court ókkolor maze sole de. Zeçe yar age Borma hókumot asé estemal goijjé Sinar zoriya. Buijjó né? Eçe ICJ court or maze hono veto power no sole. Hénte ziyán ami hingsa goré, yían register ói zagói. E hotá gánore Rohingyattu buzái diya no foré. Buijjó né? Midiya zibáttu hóbor yían tuile ne íba buzái diba lage. Hotá buijjó né? Te iín forforar de kiyólla, ítara militari hókumote hoi fare de ICJ court ottu mani Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre elan goríbo de yían. Yían hoi fariyóre iín koumore tosoli de deriwa. Te eçe arekkán hóbor uçí aiccé de eriya, eçe fúnilam, ziba Bormar torfóttu commission di beçaiye Ko Ko Hlaing hoó de íte asé, Ko Ko Hlaing e, eçe de asé, Cálloiccá fúnaibar agottú goto hailla no furu. Ítare ekkán sual goijjé, eçe sualor juwab mai hoó de, Tarár koumoré tosolli dibolla faribá. Kiyólla bekkúne yián ammá buzí faijjé de, military hosúri dibou, Rohingyare genocide goijjé, engori elan goríbou. Yián hoi fariyóre, ítar koume abas tuli buli, ítar koumoré de asé tosolli dibolla hoór deri. Te eçé Kukulaiye ki hoiyé, te tomare sual goijjé, ICJ court or maze ziyán mamala soler, yiánor mutallek bhumika hoddúr óit fare, military uore hoddúr pressure gorit fare, yián sual goijjé, Jome hoódde, íte bol kélar mesal diyóre hoiyé. Hoódde zoro, zeén uggúa bol kéla soler, ICJ court or mamala óiye hoódde, ehón soler de, íba hoódde uggúa bol kéla soler de. Eçé hátu 11 zon, oçé hátu 11 zon loi hoódde uggúa bol kéla soler de. Íte hoódde. Hoódde bol kélar de eçé, zar goólore te sóole deri, goól no fán. Zendilla zar goólore te sóole, endilla yó hoódde añára yó añárar goólore añára endilla sóoillum, zeén añára goól no hái. Íte yián ammá Jome hoódde. Zeén añára goól no hái, kéla ibá de bol kéla soler de. Mesal eriya. Añára mane zeén goól no hái, añára engori kucíc gorí zaiyum. En hoiyóre íte hoi giyé de asé. E Kukulaiye íte buijjó né? Íte aijja foila cúrur hearing or maze ki hoiyé sóo. Dui minit táipe ammá goijjé de no. Rohingya ókkole, accá, ammá goijjé de, yián ore asé, sáice goijjé de. Ín háçe de hotá né? Ar honó aga goijjé na, yián hoódde. Rohingyare genocide goijjé de, Rohingyare aitté de, maijjé de, yián honó sobut nai, yián hoódde. Sobutor sáñte gobáye sakkiye, edún fúnai baade yó hóru de asé, hóru de táki giyé. Hóru, hóru ai gora táki giyé de. Tarár híinor ki duniyai biccác óibo? Sobutor sáñte gobáye sakkiye ziyán asé, yián onora duniyai loibo de. Iín buzá foredde añárar koumottú. Eçé añárar koumor bútore kissú háin ókkole uldha sidha gorí koumore confuse gorí de asé, eçé online or maze hoijja goredde, bura bála hoódde endilla dehá zar. Bura bála hoó no foribó mor báiyain, zará uldha hoór, cúna gana onora age zai córom faiba. Iín bon gorí félo né, hotá iín bon gorí félo. Bekuf party, mekuf party en hoiyóre ziín hotá hoóra, onora nize bekuf de yián sobut dodde age zaiyóre córom faiba. Meherbani gorí gal bon gorí félo né. Allar hañsé dua goró, tuáñró Rohingya, ARSA sobut goró de tuáñró Rohingya. Buijjó né? Tuáñra nizor nofsor uore córminda óiyoré, Allar uzu saiyóre, hókkor uore loti aiyó. Iín ziín ór, bekkún Allar torfóttu de, yián uore ekin biccác rakó. Buijjó né? Musolman óiye de óile hámaká yián uore Allar uore ekin biccác raká foribó. Eçé honikar gar bola kissú óiye de nai. Iín bekkún Allar torfóttu óiye de yián buzó. Hotá buijjó né? Ar mouka ibá, mouka ibá Allar torfóttu añára Rohingyalla buliyóre, Rohingyare gulamittú azad óibolla uggúa mouka diyé de uggúa sunari wok en buzó. Dec ekkán azad óibar cómot maze hún diya fore, manúic nuksan ó. Buijjó né? Yián, buijjó né? Yián Allar torfóttu óiye de, en hoiyóre, endilla buzi, hókkor uore aiyó bazi ókkol. Uldha sidha ziín de asé hóruwai gorór, meherbani gorí Allar waste onora yián no goijjó. Ibá zeibó, añí fúinni eçé bout zone botilla hotá hoór. E biya goijjé de bóle, edún goijjé de bóle, odún goijjé de bóle, mari félai de bóle, janaza no óibo de bóle. En ziín elzam ókkol dór, onora hoódde ín honokkán aga gujja sára hotá, honokkán sobut sára hotá ín. Ín luwa no zade hotá. Din Islamor maze sairgúa biya gorí fare. Sairgúa biya gorí fare. Tuáñra ziín biya goijjé de bóle hoiyóre elzam dór, ín Háfez Atar lói elzam dór de no. Tuáñra din Islam lói asé goddarai goródde endilla. Islamor kélaf goródde. Sairgúa biya gorí fare din Islamot, bekkúne zana de hotá. Buijjó né? Ar bou uggúa sári uggúa biya goijjé hoódde zinis yián, uggúa sári uggúa biya 100 goillé hono mana nai. Ítar toufik táile, íte salai faille biya gorók. Hoijja ziri hoódde, hoijja ziri eçé, bútore añára báñgi maze siniba. Hoijja ziri yián gura, añáro hoijja ziri yián añár. Buijjó né? E hoijja zirir maze añáttu keti bari gore de, gour ókkole eçe zaite, itar góror bere doroza loi bazi za fore. Buijjó né? Itar nam óilde Baijo, itar bafor nam óilde Kyayo Sammo. Beci gorib maincór fua. Beci gorib maincór fua. Buijjó né? Itar bafor nam óilde Kyayo, itar nam óilde Baijo. Añí Saudi Arab diya ite no óiyo. Buijjó né? Ite Baijo ite no óiyo. Itar bafor nam óilde Kyayo. Kyayor baf mori giyé de beci deri ór. Baf ín beci itar cóñr táite mori giyé goi. Kyayor ma loi adde, Kyayor bou itar ma, itar ma riya. Itara dui tin zon iyór maze rasta hamai táito de, Falon furu hoóde fulu baro góror fusín ottu bazaiya, gór rat bor rasta mere tale bazaiya. Buijjó né? Yar doina ottu uggúa foóir asé. Te iántu, hoijja ziri zaite itar góror loi ere bazai za fore. Buijjó né? Te iín añárar faijja, ben añárar góror duilla endilla ya fara, añárar fara, añára buzir hotá bái asó, Naikkandon loi ere, Naikkandon Sammo fara loi hoddúr durat de, onora de bekkún siniba. Te iín de asé, Sammo hín loi ere de asé, añárar bafdada loi ere alaga asé de iín aijja no. Beci deri óite, tin bori zo. Buijjó né? Ebbare itara de añárar baf no táki deri, baf no táki deri, aró bekkún táki bodda, hakku, jeça endilla mata. Buijjó né? Añára endilla, tara itara endilla matai. Ebbe endilla taluk. Bos dórmo forok de dururiya. Buijjó né? Beci Mokka haçir age uddúa itara loi, añárar loi, añárar bafdada loi taluk asé. Samua hín, Longchong, Naikandong, Fosin Dahot asé, Hargua fara, Samua fara asé de hín, bekkún eriya tin sairgán Samua fara asé de hín. Zone hín añárar bardada loi beci fura, beci deri furan de asé Simbori Jawa. Te hé zomanar maze hín de asé endilla no accíl. Añárar zomanar buijjó né? Añí Saudi Arab aiyé de ite bái óite no óiyo. Ítara maa fua tin zon bana. Kiyong, ítar baf, ítar kiyongor beçi, ítar maa. Ítar maa mori giyói de, yar maze boiyóre de asé, hañder de rasta maze fúna aiyér. Ó bát no háile de yó, ki rainde córu gossó né, ki rainde indi bát no háile de yó, yó mani maa, maare yó mata. Maa mori giyóre fua hañder de, kiyonge hañder de, ítar baf hañder de. Hotá buijjó né? Ina biyam maze añára fotidin inta aza gorí de, ar hoijja ziri zai de fúni. Te ítar baf óiye de beci gorib manúic, lekin gorib óileyo, sammu óileyo, beci sida sada manúic. Beci hoile beci sida sada manúic. Añí de asé, fonná fori diya loti, cóñço táite loti, añí ekkán music ur uzu kiyal beci ditam. Music mandolin ur uzu. Te ítar baf añáre mana goittó. Kiyá mana goittó de ura, dor maincór fua. Hon, í ham goró, din bála ham ne. Din bála maincé goré de ham ne ura. En hoiyóre añáre ítar bafe nosiyot goittó. Be durut da, buijjó né? Din gom manúic. Dórmo forok, Buddhist dórmo, eddur forok deriya. Lekin askar ba solasol de asé, añárar musolmanor dilla endilla, faijja endilla. Beci maincé siniba. Te in Thairang aiyóre baade ite mile thík goiliyóre, endilla zomanar halot bodoli giyói de. Toi, oi, koum forot dórmo forok gorí military hom gottá asé, hásot ókkol gólai diyóre, te in de asé koume koume fosad bazai diyé de military óite, tour óite, in bekkúne dehó de né, uira tuwa de, óite, eto ói ar London ya asé tuwa. Híte, in bekkún mili zuli ore de asé, koum forot dórmo forot, hásot gólai diyóre, dur foijjonto goijjé de Rohingya buijjó né, noile yar age bout beci gom accíl. 1942 or haçahaçi baade cánti gil goi. Buijjó né? Golti zar óibo goi, 1942 or baade Moge Musolmane haçahaçi di cánti gil goi mazottu. Buijjó né? Ar bar in, Mog ókkole uskai di diyóre koumore military hukumotor sahara loi en gorí de asé fosad ya uijjé de. Buzón né? Ar noile in ebbere de añára loi ebbe hoiddé né, ede añára dille fara aró bout asé, Mog fara, Samma fara loi, Musolman fara loi, Makkiya Zukiya. Ede héçe uddúa endilla, mila zula tará uggúa dórmo alok óile goi zar zar dórmo te teri. Lekin solasol ebbere aái di endilla, ezzon ezzon hásot fiyon no accíl endilla, kan decóre borbad dile de military yar de tour. E Mogor de asé giya ókkole. Buijjó né? Tar nam óilde Bajo. Itar foto, itar hotá in zedin uiththé, añí edin ICC, añí giyar maze ei foóñsai di. Foto só foila moto foóñsai di añí eri. Itar foto só, ite zedún manúic kotol goijjé, report iyan añí foila añí foóñsai di. ICJ maze, buijjó né? Yari, zedin uththíl edin. Hedin añí foóñsai di, itar hélaf. Buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum.